Made in Curaçao ta presentá na boso un servisio mas ku nos tin di un persona lokal ku tin algu spesífiko pa hende muhé i hende hòmber i pa nos komo grupo famia huntu. Konta nos Gwen, kiko ta? Felis dia! Mi tin e workshopnan spesial pa empoderá e hende hòmbernan i tambe pa mustra nan ku nan tin balor i ku nan ta nesesario den nos komunidat. E hende hòmbernan hopi bia ta lubidá, nan ta un tiki lubidá, anto hopi bia tambe ta papia un tiki negativo di nan, eh. Dus netamente pa empower nan, pa mustra nan Dikon nan ta asina importante pa nan mes, pa nan famia, pa nan komunidat? Nos a bini ku e sinku seri di workshop aki. Ok, e workshop kon ta funshoná? E workshopnan aki ta online. Dus e persona ta registrá, e ta bisa mi ku e ke sigui e workshop. Nan ta sinku seri, bo por vòlg nan tur sinku òf bo por bisa mi ke nan apart. Dus mi ke hasi esun promé òf esun di sinku, bo por skohe esun ku bo ku ta trèk bo an mas tantu. Bo ta tuma kontakto ku mi, nos ta hasi un one on one, dus un one on one session, dus kaminda mi ta duna bo e workshop, e ta dura dos ora, anto bo ta haña un workbook tambe. Dus e ta ègt un workshop ku ta laga bo bai pensa, ku ta laga bo eigenlijk eksaminá bo bida, double check wak kiko ta tur e lokualnan ku bo ta bezig kuné, check wak vooral kosnan transgenerashonal ku ta stroba nos di logra nos metanan, problemátikanan por ta ku bo tin ku komunikashon e por yuda bo den dje. E por yuda bo ku diferente área eigenlijk di bo bida, kaminda bo por bo por bira mas konsiente di e lokualnan ku bo ta hasi inkonsiente. Sí, Claro, pues, semper hopi bon pa nos por redirect nos mes. Wak unda nos ta bayendo, di kon nos ta kaminda nos ta, anto kon pa nos kambia esei. Anto na e momentonan aki naturalmente ku mundu ta para sierto kosnan den nos bida, ta bon momento pa nos polish up tur kos, anto wak kon nos ke sigui for di e pause ku nos a pone nos den dje aki. Pues e ora ei bo tin esei naturalmente tambe pa hende muhé. Sí, sí. Nos tin, mi no ta bisa ta e mesun seri, pero nos tin seri ku otro nòmber pa e hende muhénan. Paso den e bida drùk aki, hopi bia bo ta haña bo ku e hende muhénan, sea nan tin un pareha òf nan ta nan so ku nan muchanan, Nan tin trabou, nan ta hasi diferente kosnan den banda. Anto den e mundu hèktis aki, ta importante pa nos hende muhé para ketu i bisa, Kiko mi ta bisa sí na dje? Pasobra loke mi ta bisa sí na dje ta nifiká un nò na otro un kos. Anto hopi bia e nò ei ta na nos mes. Kiko bo ta bisa sí na dje? Anto laga mi bai reflekshoná tambe riba mi prosesonan ku mi ta hasi inkonsientemente. Pa e hende muhé tambe komunikashon ta hopi importante pasobra ta nos ta push e hende hòmber, ta nos ta yuda lanta nos yunan. Nos tin un balor asina asina grandi den e komunidat aki ku nos ku mi ta haña tin ora nos mester bira un tiki mas konsiente di kiko nos ta bezig kuné. Vooral ora nos ta lanta, pasobra nos ta papia hoy di hende hòmber, pero vooral ora komo hende muhé bo ta lanta bo yu hòmber. So pabia nos komo hende muhé ta bisa, nos ke un pareha ku ta tal, nos ke un pareha ku ta tal. Pero kon nos ta lanta nos mes yunan? Nos ta lanta un yu hòmber komo mama p'e ta un kasá di un otro persona? Nos ta lanta nos yu muhénan independiente wèl, pero nos ta lanta nan tambe ku, ey, e hende hòmber ku e hende muhé ta un team nos ta i no ta rival di otro. Pues esakinan ta puntonan esensial ku nos tin ku tene kuenta kuné ora nos ta ora nos ta bezig ku eigenlijk edukashon. Anto, muy en espesialmente ban wak bèk trobe den e traspaso di transgenerashonal, kiko ta e lokualnan ku nos a haña di nos antepasadonan, kiko ta e hábitonan ku nos a heredá ku no ta kumbiní nos. Anto pa nos wak nan ku un bista hopi sinsero, evaluá nan, anto disidí kiko nos ta hasi, kiko nos ta neimei, kiko nos ta disidí pa bai kuné, anto kiko nos ta laga atras ku no ta sirbi nos mas. Presisamente. Huntu ku esaki bo tabata kreativamente bezig tambe pa komprondé ku algun kos ku bo mes a hinka den otro. Laga nos mira ta kon e ta. Sí, pa stimulá komunikashon bou di famia, shonnan, pasobra ainda den nos komunidat tin hopi tabú. Mi tin e spèl aki. Mustra bosan, e yama Papié. Anto e spèl aki ta unu netamente na papiamentu, na papiamentu, kaminda na mesa sintá por ta ta kome òf tin un aktividat ku famia, bo ta saka e spèl, hasi un pregunta, anto tur hende por kontestá pa asina Bo sera konosí mas mihó ku abo i bo famia. Esei ta unu. Mi tin e otro vershon, ku ta vershon spesialmente pa tata ku yu. Akinan bo tin e vershon Papié Tata ku Yu, kaminda e hende hòmber ta bai sinta spesifik ku su yu hiba kòmbersashonnan. Anto den mesun forma, e yu ta hasi su tata pregunta, e tata ta hasi su yu pregunta, anto tin preguntanan general tambe. Dus e dos spelnan aki. Bon, den e henter e idea ku nos ta bai krea un Kòrsou mas duradero, ku ta un Kòrsou tambe ku no kaminda nos tur su prosperidat ta wòrdu segurá, mi ta kere ku esakinan ta partinan ku nos por usa bon yudansa kuné. Kaminda nos por siña hasi preguntanan ku kisas nunka promé nos no a pensa ni pa hasi nan. Pues nos ta kontentu ku tin bo spèl awor i sigur nos ke pa tur hende tuma kontakto ku bo. Shownan semper bai tras di tur video, nos tin e linknan aki bou nan, check nan out, ki number telefon, Facebook, website, su showcase digital, tur kos nos ta bai haña pa drenta den kontakto ku Gwen. Gwen, bo ta duna solamente pa hendenan na Kòrsou òf nos hendenan na Hulanda tambe por hasi uso? Hendenan na Hulanda por bestel e spel, nos ta post nan. Na Hulanda tambe nos ta hasi coaching. Pasobra mi ta hasi, mi ta duna workshop, pero plus mi ta duna coaching. Dus ku e achtergrond di trahadó sosial mi ta un NLP coach. Pues online tambe nos por hasi coaching. Dus kaminda un hende ta sinti, hey, e ta stuck, tambe por tuma kontakto, anto nos ta bai wak kiko ta e meta ku e ke logra, anto nos ta hasi coaching online. Dus workshop coaching. Ja, no ta maak uit unda hende ta, si nan ke hasi un coaching, un training den nan lenguahe materno, nos te aki na Fo'i Kòrsou. Shownan Kòrsou ta bai dilanti, nos tin tur nos profeshonalnan ku tur aña nos ta post nan rònt mundu pa bai studia, bini bèk, tin ta kis pa keda Kòrsou mas e hasi nan estudio, pero nos te nos a krea kapasidatnan ku otro paisnan por ta yalus riba dje, pues laga nos hasi uso di nos tur ku tin nos kapasidat espesífiko riba e tereno ku nos a train den dje. Gwen, kiko bo ta laga tras serka nos? Meskos ku abo bisa laga nos ban uni, traha huntu, laga nos ban sostené otro. Ami na Kòrsou aki nan hopi produkto di kabei, di kara, tur kaminda ta mi yu Kòrsounan mi ta sostené. Ban sostené otro, anto pa asina nos komunidat krese. Masha danki Gwen. Shona, mi ta asina orguyoso. Kòrda chèk e linknan i nos ta bai mira Gwen den futuro atrobe so lo tin mas kos ta bini. Pero e spèl ei Lo ta e spel ku ami lo tin pa fin di aña aki. So mi tin gana di sa ki pregunta nunka mi no a hasi niun hende den famia. Great. Danki, Sharella. Te despues, Gwen. Te despues. Ayo.